il 3 lo fai subito dopo il 2 no voglio fa una pausa e sono poi diventa un po troppo stressante io voglio finire il troll game anche e teresa ha detto che lo vuole finire il troll game che giocamo sabato su famicom si è glitchato il mondo e capisci love diventa diventa un po pesante lo vuole Pereremo? Pereremo? Ok. Ogni volta che faccio sto livello sto male proprio, sto proprio male. Non ci penso neanche. Ok. Posso tirare un sospiro Un piccolo sospiro di sollievo Eh, piccolo Eh, bravo, ti dovevi solo aggrappare Dovevi fare solo quello Oh, bell'onorio Come, come Defanticante No, vabbè, dai, il gimmick divertente da giocare Poi è bello, c'è la musica bella È bello, però, cioè, è proprio bello Cazzo, il gioco 8-bit migliore che esista Come fate a non giocarlo? Come fate? Non si vede mai, non si vede mai Cazzo, il gioco più bello Il gioco più bello 8-bit A proposito di Troll Game Ancora è uscito il terzo capitolo di Fate Ah, è vero, c'era anche il Fate pure Vabbè, il Fate ce l'avevo in programma Da fare a A ottobre, no? Che avevo preparato già la scaletta Poi mi sono successi E' una roba assurda Non ho potuto streamare a ottobre Ok Ok She's a old Savage, yeah Ok non voglio andare alla cieca non voglio rischiare proprio oh niente non riesco a passare sto livello cazzo lo facevo in tranquillità ma non lo riesco più a passare dovevo andare giù ho sbagliato che non ho preso il nimpo e questo senza nimpo e me lo piglio e me lo piglio faccio come Emily oh ma c'è davvero oh ma dai non ti prego ma che cazzo di hai detto tu non devi vincere non puoi vincere il ninja Gaiden non puoi non puoi vincerlo faccio lo scroll ok perfetto grazie eh grazie grazie mille ok perfetto perfetto grazie è normale che mi stia rilassando con con Blasphemus eh forse sei arrivato al al prossimo step non ria hai giocato talmente giochi di merda cioè nel senso di merda nel senso impegnativi no che il Blasphemus ti sta rilassando ok ok andiamo allora questo è livello della rotella di fuoco eh porca troia qualcuno l'assume mi ha voluto benissimo eh grazie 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 eh ok ok 1 2 3 ok attiva si vola anche perché qua qual cazzo fai qua c'è lo scroll zomba per e via nooo ho sbagliato tutto ho sbagliato a nascere nooo e vabbè e vabbè peccato peccato ora diventa un po' più complicato questo livello da merda ok proviamo un boost qua oh perfetto uh mamma mia eh questo era una passeggiata con ok va bene va bene cazzo ok oh occhio a questo bastardello occhio qua perfetto porco mamma mia che brutta storia brutta storia va bene va bene va bene portia oh bella mammi come procede insomma ho ho messo il dito sul reset già tre quattro volte tre volte quattro non non benissimo però cerchiamo di migliorare ogni run cerchiamo e ci proviamo il dito sul reset e la mano sulla bibbia allora qua c'è il limpo che voglio prendere assolutamente se questo non mi fotte perfetto no mamma mia staranno super sloppy comunque allora qua salto uno due perfetto ok c'ho c'ho la magia qua va bene si host comunque super memorabile ci piace non lo prendo quello ricordo eccolo qua a livello sul ghiaccio allora io devo ricordarmi che c'ho la roba ok perfetto senza come si dice senza vergogna bisogna oh ma porca troia che c'è qua qua che c'è non la voglio c'ho 15 quanto mi serve per attivare quello perché ora c'è ora c'è il cazzo dell'uccello lo potevo attivare ok va bene va bene l'ho sprecato c'ho zero ninpo ma non fa niente non fa niente ho preso lo scroll che mi serviva porca dio g sul serio g che c'è qua che c'è qua 57 c'ho 57 quale è sto boss sto cazzo sto boss è una merda e qua mi sarebbe è piaciuto avere il full limpo porca troia stai facendo un birichino proprio dai ne manca uno sto bastardo oh ma dici sul serio g mamma mia super sloppy super sloppy ma va bene va bene ok qua calma occhio a questo occhio a questo ok via 3 ok giù così 1 2 perfetto bravo anche qua 1 1 2 ok va bene qua c'è lo scroll però però Ok Allora qua Basta ammazzare tutto Tutto e tutti Dovrebbe essere relativamente facile Massimo Calma qua Basta è più facile Basta è easy C'ho questa Porca troia Cazzo non l'ho mai fatto con quest'arma L'ho sempre fatto con le stellette Va bene Soprattutto l'ho del sole L'ho sta assolutamente devastante Sono d'accordissimo Come al contrario con lo sfintiere Quando seguo questi tentativi di notette Non ci riesco mai Allora occhio qua Andiamo a recuperare il full nympho Ok Perfetto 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 Va bene Va bene Ce la prendiamo con l'hit Qua è una Come si dice Una lotteria Grazie eh Cazzo dopo dieci Che tentativi Ce l'abbiamo fatta Ok Via si sale Si vola Occhio qua Tutte e quattro Perfetto Via su Ok Perfetto Va bene Uh no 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 Cazzo dici Stupido Stupido Eh si Quel nympho Mi Mi serve Minchia sto accortissimo Però eh Vabbè là c'è C'è un full nympho Nella prossima schermata C'è un full nympho Quindi Dovremmo essere ok Via Corri Corri Livello de Dios Ma qua c'è un full nympho E ci serve Allora Mamma mia Mi Mi so scordato Comunque sto facendo una run di merda Cioè sto avendo Veramente Fortuna Sono super fortunato qua In più Oh in più Boccasione Allora Com'era qua Che c'era qua Ok Fuglio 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 Via giù Uno Ok Perfetto Perfetto Allora Occhio qua Uno Due Perfetto Ok Uno qua Ma si Manche due Manche due Va bene C'ho pochissimo nympho però E non è buono Affatto Affatto Allora Giù Uno Due Tre Ok Occhio a quello Facciamo scomparire Guarda che non scompare Figlio di puttana Scomparso Ok Via si vola Perfetto Ok Va bene C'ho 50 Gli spreco a questo Allora Vediamo Se gli spreco Per bene A questo Allora Ok Perfetto Cazzo Perfetto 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 Cazzo Sì andiamo Cazzo Andiamo Cazzo Andiamo Cazzo Andiamo Cazzo Cazzo Eccola qua Cazzo Non è Non è Non è Cazzo Oh Oh Sì Andiamo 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 Cazzo Guarda Guarda come crolla Guarda come crolla Sì È entrato È entrato No No Ah Va bene Ok Cazzo Sì Oh Cazzo Sì Oh bello Bello Vincent Bello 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 Che andiamo Cazzo E allora Bello Matteo Esatto Il backlog In evidenza Per forza Lo sai Guarda come quel castello Crolla Il castello di Grays Curva Giù Che è una bellezza Anche qui L'hanno chiuso L'hanno detto Grazie Tenorio Sì Ah Che bella sensazione Mamma mia Che bella sensazione Adesso Quando Quando chiudi Il gioco Che te lo fai Che bestemmi Poi lo Cominci a capire Lo giochi Lo chiudi Per la prima volta Poi lo chiudi Senza usare Il continuo Poi lo chiudi Come una Ah no Detta Ah Cazzo Veramente Una bella Sensazione Cazzo Sì Hai già fatto Quella roba La fine del gioco Che non avevi fatto L'altra volta Mi sa di no No L'ho fatto Ma come era Come era Oh grazie Regulus Come era Ma non ci credo Ancora Che l'ho fatto Oh Barologano Guarda qua Grazie Per le 500 blades Grazie mille Congratulazioni Grazie Oh Big Swabble Se riesci A cercarlo Velocemente Lo proviamo Per favore Non per comando Sembra un bambino Sì Perché che disse Ah Il Dis Sembra Il mio amico Ultraman Ricordate Il telefilm Il mio amico Ultraman Ah io mi Aspetta Forse ce l'ho Memorizzato Nella cronologia Perché io sto computer Lo uso solo per Per Streamare Vediamo Io ricordo solo Nino Il mio amico Ninja Bravo Nino Io mi emoziono Quando Finisco un gioco Ora posso Formare Ninja Gate Infernes Ai nori È Veramente Bello Primo Per secondo Veramente Belli Allora Il 2 Il 2 Secondo me Io ho giocato il primo e il secondo Ok Il 2 È più facile Da portare a termine Ok E mi sembra Un po' più difficile Da Da chiudere No Det Un cc Quella Roba All'anno Invece Invece Il ninja Ninja Gaiden Il primo Una volta che Impari come Si muove Vai proprio Spedito Mi emoziona Quando finisco un gioco Raga L'importante è Giocare Ed emozionarsi Il resto Sono tutte Cazzate Ah no Questo è Ninja Gaiden 2 Per Xbox No Voglio The Dark Dark Sword of Chaos Easter egg Allora Write Be Più select Write Be Write Be Più select An extra Indie Sequence Will Be Displayed Ok Cazzo Sì Importante Rilassare Lo spintere Oh bello Cloud Sì Abbiamo chiuso Non ho detto Finalmente Finalmente Amore ho trovato Anch'io il gioco Che proverò A fare un cc Quale Norman Oh dai Grazie Cloud Da te Sei Il giocatore Forte Mi fa ancora più Piacere Comunque L'ho trovato Press Write Più B Più select Special thanks To Akiko For Jamestown Molto bello Jamestown Molto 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 Da una Bella Run Rilassante A gimmick Una bella run Rilassante Niente Allora che cosa è che devo spingere quindi Aspetta mi sono scordato già Write Più B Più select Ho spinto eh Uh eccolo Che cosa è Chi è Stanno parlando Ok Era Quella La roba Ok Va bene Va bene Allora che c'è